Welcome again. Sawa muraho aho muri hose reka tubashimire cyane mwese mu bandanya mukurikirana ibiganiro bya Bujahit TV nukuri iwanje murabagaciro sana ndabubaha sana ndabakunda sana as a classic kuri MIC behind the camera CK professional niwe ariko arabyifata muri cyane no munsi muri exclusive interview unundi musi mwiza cyane nakuzaniye umuntu tumire yaduteye iteko no munsi ni surprise genda yita ko ari surprise reka tumurabe Peniel Kamikaze. Inakuaje mzee baba? Niko fresh. Unakaza? Sana tu. Habari zako? Mzuka sana. Umependeza. Nashukuru. Japokuwa wana hip hop mara nyingi kupendeza sio mambo yao. Tuvuze Peniel. Si Peniel on the beat, ujya mu producteur, ni Peniel endi. Ni Ndagijimana Peniel nk'amazina yiwe y'ukuri ni Peniel Kamikaze kumbuga ngurukana bumenyi ariko ni Kamikaze Nation as an artist. Yeah. Peniel Kamikaze no turi kumwe no munsi. Peniel no mumenyesha makuru muri Bujahit ni atari. Usanga abantu bose abamenyesha makuru abaririmbyi abaceleb abantu bakuru twabo byose turagerageza gushikiriza abantu kugira babone ubuzima bwabo cyangwa babone kuko kenshi mwe murafise visibility nini ku ma radio gusa ku ma television cyangwa ku ma social media nimukunda kwipostinga biva kukiga Peniel. Bivana icyambere na mbere n'ibintu bigenda birakura bitera imbere kimwe gusa ku ma réseaux sociaux abantu barashobora kutubona nkaje barashobora kumbona ku mbuga zanje ngurukana bumenyi kandi no ku rubuga rundi nsanzwe nkorera ko nkumenyesha makuru niyo mpamvu gusa hariho evolution yahabaye kera wasanga umuntu ari muri radio gusa udashobora kumubona kuko wasanga itagira televiziyo cyangwa wasanga imbuga ngurukana bumenyi zitarahaba mu kuvu benshi barashobora kubabona. East Africa live media synergy East Africa live. Yeah, ni ESA live show, East Africa live show. Yahoze ari East Africa live synergies. Yeah. Okay, aho rero ico nico kiganiro rero Peniel asanzwe akoreramo ni umukenero ashobora kumwumva ni kuri radio Nderagakura juste ntihenze. Yeah, ni radio Nderagakura ariko ESA live show ni agence ya communication cyangwa ya production yitwa KZ production. Isanzwe rero ifitaniye partnership na Radio Scolaire Nderagakura bakaca bakora ibiganiro byabo bya ESA live show bigaca kuri Radio Scolaire Nderagakura aho nushobora kunyumva umwanya munini ya cyane kabiri ku munsi. Urumva ni ibintu byiza cyane by'amateka ariko no munsi rero tuza kuvugana muri sens zibiri uyu musore ngaha mubona ngasinzi ko ari umupapa turaza kubimenya byose no mu journaliste mumenyesha makuru ariko kandi no muririmbyi Peniel Kamikaze uheruka gusohora indirimbo je nabonye song yawe ugeze ku ndirimbo zinga indirimbo zimaze gusohoka official ni indirimbo zibiri tutawacheka tu na naishi nao mugabo indirimbo zimaze gusohoka atari official ni indirimbo zigera kuri 4 harimo nizo zibiri ziba zitandatu. Kumenyesha makuru no ku muririmbyi birajyana Peniel. Ya ni ibintu bijyana cyane kuko ni brand zibiri zitandukanye. Urashobora kuba ari kumenyesha makuru ari umwuga wawe tuvuge akazi kawe kamisi yose nka kujya umuntu ashobora kuba umugwiza tunga tuvuge kudandaza ibintu akongera akaririmba cyangwa kuba afise company ikora ibintu akongera akaririmba ni nko ushobora kumenyesha makuru ukongera ukaririmba kandi. Yeah. Kube birakunda yuko no muririmbyi ashobora kumenyesha makuru byose birajyana. Ya birakunda kuko nka jewe nsanzwe mfise diplome yo kumenya ibintu vya communication na journalisme so urumva ko kumenyesha makuru deja nivyo nigiye nivyo ntegezwa gukora en plus rero nsanzwe mfise impano yo kuririmba ntegezwa no kuririmba kandi kuririmba rero wowe ntibifata nk'akazi kuririmba nakazi kuko urashobora gukora imiduga en plus ukaririmba ugasanga urashobora kugira promotion y'imiduga yawe ubicishije kwizina ryo kuririmba urashobora kugira business iciye kuri brand yawe nk'umuririmbyi
kubera uri umumenyesha makuru cyangwa ukaba ugashobora kuba uri umuririmbyi ukongera ukaba umumenyesha makuru kuko nk'ubu hariho umuririmbyi ashobora kuba aririmba kenshi barakunda kubabaza ati warize ukora iki akamubwira ati je narize nta kazi mfise gusa akazi kiwanje no kuririmba mugasanga ari n'undi muntu akeneye kumubona mu biro ariko arakora bijya yigiye ugasanga birabandanya n'abantu benshi basanzwe bakora ubuzima nk'ubwo babaririmbyi kandi bazwi cyane ku isi. Hariho ibintu byinshi wari gukora wari guhitamwo gukora tureke kuririmba wari gukina comedy wari kugira utugenegene tutandukanye kuki wahisemo kuririmba Peniel? I think uvuze gukina comedy si ivy'iwanje tout simplement ndakunda kwicarana n'abantu nkavuga ibintu bibatwenza mugabo sinibaza ko nohagarara imbere y'abantu ngo hamashobore kubatwenza gukina comedy si ivy'iwanje. Ikintu nabonye no shobora no kuririmba kuko ntiryari rya mbere nta ndirimba ko naye natanguye guhagarara imbere y'abantu ndirimba kuva kera niyo mpamvu nabonye ko kuririmba bitandukanye cyane no kugira comedy nisanga impano mfise no ririmba atari kugira comedy. Kubera ko utarasohora video kubera ki ukirima audio kubera ki? I think ko tutawacheka tuyasohokanye na video yayo irahari. Yeah. Kuri channel ya YouTube arashobora kuzironka he? Channel yanjye ya YouTube ubu ni Kamikaze Nation Official niyo iriko na audio yanjye ya Naishina mugabo audio ya tutawacheka na video yayo ziri kuri channel ya Hope Talent Studio. Ndashobora kuvuga gato impamvu tutawacheka turi kuri Hope Talent hama Naishina ikaba kuri Kamikaze Nation nuko avant ukuntu twakoze kuri tutawacheka hariho umuntu mbere yo kuvuga ati reka dukora ibikorwa kugira tuna promoting studio arico impamvu studio yisinye gutanga ivyo ari byo byose audio iratanga amakamera video irakorwa indirimbo yose iragira nti ndavuga nti rero kugira ibintu bigende neza partnership twari dufise kwari kuvuga ati igikorwa kimaze kuboneka kizoja kuri channel ya Hope Talent ikija hiyo mugabo Naishinao mu nyuma habaye credit y'umu producteur Bedi Best asanzwe akora muri Hope Talent hongera hacabaho rero nuko manager wa Hope Talent nashoboye kumukontakta ava atari mu gisagara ca Bujumbura ngomba sohora indirimbo ko deje naza nabwiye abantu ko indirimbo isohoka tariki igenekezo ry'umunani numva haragira igihe ndamwandikira hagihera igihe kinini yataranyishura cyanda mbona yuko nshobora kugabura brand Kamikaze Nation ikabaho kuko na Hope Talent mu bintu bijanye na music ibintu ntivyari ko biragenda neza twovuga nko ku bisanzwe nka management ya Hope Talent yari maze guhagarara ibintu nk'ivyo. Urumva yuko hari ibintu byinshi cyane ibintu by'amateka ino kwafe yitwa gutega Peniel. Iyi sinzi ngere yitwa tout simplement gusa ndakunda kugira umushatsi hejuru ku mutwe gusumba kugira mu mbavu cyangwa kugira umutwe wose sinzi ngene bazita gusa ndafise umukwafere wanje nshitse ambaza ati kwa kundi ntuko nyene akaca asubiramo usivye gusa ko ntareka ngo bisibirane uko kundwi nama ndi muri salon kandi ndimwesha ku muntu umwe. Okay, ivyo turabigarukako ariko bivuga yuko abamenyesha makuru benshi mfise ingeso yo kubanira indirimbo z'abaririmbyi si umuntu akuzanye mugire promotion we deje wamaze kuja muri game yo kuririmba imyidogo yamaze guca mu gutwi wobwira iki abavuga abafise imvugo nk'izo? Iyo myidogo irahari abantu bavuga ati abamenyesha makuru baradufyondera amabuto sinzi ngo baragira jewe sanzwe ndumenyesha makuru akazi kumenyesha makuru ndakazi nivyo sinshobora kuvuga ngo ntihari habafyonda amabuto kuko nta nyambi buragahonze hari no bavuga ngo nta mwongo uri sati bidahizwe mugabo kimwe gusa hariho umuntu ashobora gufatira ibintu hejuru bikamunanira gutahura kubera atabirimwo kuko haje imyenge y'inzimenywa na nyeneyo nk'akarorero urashobora gupanga gusohora indirimbo yiwawe nk'umuririmbyi ukaca uvuga uti indirimbo nzoyisohora ku wa mbere ukaca usanga wipfuza uwo munsi nyene wa mbere kuronka ikiganiro
kugira kumva ugasanga umesha makuru kuko media si wawe wenyene iginjiramo abantu benshi afise nka programme z'abantu zigera nko kuri desomene peut-être akora nk'ibiganiro bibiri canke bitatu mu ndwi urumva mumaze yaba batatu yaramaze kubapanga indwi zibiri wewe uje ugira umuntu agira indwi mu biganiro bitandatu yarafise amaze kuvuga ati rindira rero après des semaines ucumenga yakubaniye mugabo nawe ntubuzi ko hari abandi baje imbere yawe bakeneye uwo mwanya kuwukoresha ikindi naco hari ibintu vy'ama partnership biragoye cyane kubona ko nivyura umuririmbyi uri umurundi kandi akeneye ko imputara yawe igera kure hariho nk'abantu basanzwe bakora nk'ibiganiro vya business mushatse nko kwivuga ugasanga urafise nk'umuntu kumuha iminota 30 muri buri kiganiro uzobukoze kubera partnership mufise ukashusanga rero ngaho mu ico kiganiro utegezwa kwakiramwe umuririmbyi umwe hama ukazobona babiri bavuga ngo ufise nga masabiri swat ngo songo tunashaka ngo mayo masabiri ukamubwira ati ntibishoboka kubera iki dushobora kureka partnership tumwe ico kiganiro kibaho n'abakozi bacu babaho ngo ugende kudiringa n'umuririmbyi swat ashobora no gukora concert ejo cyangwa ashobora no kuronka izindi deal ntanibuke n'ingene ibintu vyagenze kugira atebashike ngaho ni ibintu nuko usanga byifashe uyu ni Peniel rero ariko yagerageza kudushira kuri line neza n'ariko baradukurikirana kugira mumenye impamvu usabye ikiganiro nk'umumenyesha makuru we n'umumenyesha makuru n'umuririmbyi usabye ikiganiro ku radio ukabona baragatevye ku ikiganiro canke barakubwira ati rindira ntibibaze yuko ari buto ariko baragufyondera menya yuko hari abandi baje inyuma yawe akorona kabanga kubaririmbyi abatara baririmbyi rero abariko baradukurikirana abanyagihugu basanzwe barakenera kumumenya Peniel indani ninde wewe ufise akamaro kahe muri game muri industry umuntu ashaka kumufasha collabo ashaka kumuhagarikira ibikorwa vyiwe ashaka kumukorana ashaka kumugirira promotion yo kuronka gute Peniel ivyo ne bibazo ngira bishika kuri bine Peniel ninde mfise akamaro kahe mu muziki ubu nkeneye yondo nka gute I think Peniel ndagijimana Peniel numesha makuru kandi muririmbyi w'umurapera agira ni rap commercial uvuze rap commercial nshatse kuvuga rap commercial nuko nkora umuziki business ndakora muziki wanje business gute gusanzwe nkora rap gute kubera ubu hariho iterambere ry'imbuga ngurukana bumenyi urabona je ndashobora kugira rap commercial ugasanga imbuga zanje ngurukana bumenyi ziragize ikintu impact zigira kuri population abantu bakazikwirikirana cyane nkaronka amadiri atandukanye ibidandazwa bitandukanye bivanye nuko abantu batanguye kumenya bati naka ninde ico ni kimwe ndashobora kuvuga ni ko mvuze rap commercial hari umuntu ashobora kugira rap avuga ati je ndiko ndaririmba canke si rap gusa hari nabagira R&B ashobora kuvuga ati je ndiko ndaririmba tout simplement kugira ni iryohere ejo umuntu ni yampamagara ati nkonkorera concert tugire gutya na gutya atakavuga ati jivyo sivyo ndimwe canke nta mwanya ndabifitiye mugabo je no kubera ni rap ni tarayi wanjiri expose comme business umugihe wari wose akeneye gukorana nanje mu bintu vya business dushobora gukorana atari gukorana mu bintu vyo kwiyamiza niyo mpamvu nakubwiye kari rap commercial ntagira umuntu azohava avuga ngo mandondere ngo Kamikaze rero uno munsi ngo nagize anniversaire ngaze kuririmba girente ufite kujya utegekanya muri anniversaire ugategekanya magato ibiki ko nibaze kutagenda gukora amagato ngo mfise anniversaire ngo nashaka kumfashe gato ivyo byose no kuvuga ko music yiwanje ni business Peniel Kamikaze avuka Peniel Kamikaze nico kintu twagomba tuze kwa mwari kwambaza ninde je navukiye kandi niho nsanzwe mvuka inyanza lake ni ku mutumba wa Ruvumera muri zone bita Muyange ni mu ntara ya Makamba eti nyanza atoki mjinga Nyanza ni wajanja Nyanza ni wajanja sana Nyanza ni wajanja sasa kusema eti atoki mjinga mimi najua kama Nyanza ni wajanja swala la ujinga hapo siwezi nikaongelea mengi lakini Peniel n'umwana wakangaye mbana bangahe twebwe muri famille iwacu turabana batatu Peniel n'umwana mukuru Peniel yigiye he ahereza he
primaire guhera mu wa mbere kugeza mu wa gatanu niga kuri nizi Tanzania mu makambi y'impunzi école primaire de la solidarité benshi bayita EPS. Hama secondaire 5e 6e nayize kuri EPR Uvumera kuko twari tumaze kugaruka mu Burundi. Secondaire nayize kuri lycée communale Amahoro do Muyange. Mu windwi no mu munani, mu w'icenda no mu w'icumi niga kuri lycée communale Mutambara ni mu Rumonge. Mu w'icumi na rimwe kugeza mu w'icumi na gatatu niga kuri lycée Diteba ni mu Rumonge nyene mu Gisagara. Hama université nayo ndayiga kuri Lake Tanganyika do Bujumbura. Gusa cyo saba gusa ilifo ko baraba bakayita di Burundi kuko imaze kuba do Bujumbura ucumenga nka twe twavuye hariya ruguru tuza kuyiga ko umenga ari destine ku banyabujumbura gusa. Uyo rero ni Peniel Kamikaze mu camake reka tumanuke gato hasi mu ntunge nayo nibagiye ariko murazi ko uko twimereye ma interview yacu tukunda kuraba gusuzuma umutumire wacu uko yambariye. Peniel Kamikaze akakarato wakaguriye hepe? To be honest jewe iki kirato nakiguze muri magaze mu gatari magaze muri magaze ngaha muri ville magaze ariko atari magaze ushatse kuvuga magaze sikuvuga ko hariho abantu usanga bafise ibibanza bito bito byo kudandalizamwo ibira ubwo uramaze guca ahantu ushobora gusanga nk'ikibanza kimwe gisangiye abantu batanu abantu batandatu bakidandalizamwo ari bamwe n'ahandi hantu ushobora gusanga ari magaze niniya yiganziye umuntu umwe usanga mu bwoko bwose bw'ibirato aho namvuze nti magaze nari kuvuga gutyo kuko magaze imwe imaze kuba idandarizamwo abantu 10 ugasanga nk'umwe arafisemo nk'ibirato 50 undi arafisemo 30 I think yeah. Okay, ututuboro bironeka ko uri umukunzi wa Barcelona uhuye n'ukunda Real Madrid bica bigenda gute? So iyi hariko believe it, achieve it, dream it. Nibaze ko ari wese acavyumva urabirota hanyuma ukizera kuzobikora hanyuma mu nyuma ukabikora ukabishitsa. Iyi ni Puma nimwe sinovuga ngo ni marke nkunda cyane kuko jewe nta marke nkunda cyane novuga gusa ndazi nka Puma ndaza amapolo amaguchi amadidas amaki ofete gutya nyene but iyi ni Barcelona Forza Barca Mexican Club ni equipe imwe kunda football ni equipe mu makipe nsanzwe mfana iyo hanze mugabo atari wacu mu Burundi. Utwambara kubera ikire kigira bigende gute? I think barakubwira kubegwa uvyamba. I think ukutwambara tuno tuntu ni nkuko ushobora kugura isaha ukayambara canke kubona akantu ukavuga atakakana nkaka nakunze slogan kivugo kiriko hamakana ko kubera nsanzwe ndi umukunzi wa Barca nkavuga nti ntacyo bitwaye kukambara hame marke ya Puma nayo nkavuga nti nimwe murafitaniye kontra nta kontra dufitaniye gusa nimwe mu mamarke ushobora kwambara ninka kujya ushobora gusanga umuntu yambaye Gucci yaguze iki niki kuko nibaze nawe abantu bakora zino tisi you have no contract. Unumesha makuru rero yishura nk'umesha makuru muteza kubitahura amwumvise Peniel muncamake ivyo yavuze bitari bike kuri we wanashima n'ivyo akunda ariko benshi baba bashaka kumenya utuntu twiwanyu rero nkakujya twabivuze mu ntango yuko hari utubazo tukunda kubaza kugira abantu babe interesse sana namwe utubazo rero turi fast TikTok mu gusozera ikiyago cyacu ugira usohoke out umudad ameze gute ubushaka musohokana? Aha midemo wangu ni mrefu. Umukobwa dusohokana. Sasa kuba yitwa Jiki, sasa kuba ameze gute? Ategezwa kuba kwanza ari muremure. Ico ni kimwe hanyuma akaba afise wowo. Ico ni cyagabiri abije cyakatatu. Irangi ijari iryo ryose mugabo ntabari dark sana. Bari nka maji yakunde. Abari rangi maji yakunde canke afise inzobe yeah something like that. Business izihe Peniel atoko? Mimi kwangu bivana n'abantu bita business. Mugaje business yinjiza nka tuvuge ikintu nshobora kudandaza nkunguka ko amahera 250 vraiment sukuvuga ngo ngabazikora ngo ndabasuzuguye vraiment jewe ndakunda amahera ziriye hamwe na ari menshi nkabona nti no musi nko ku munsi ndinjije ibihumbi 10-20 gutyo kuduga yeah. Peniel Kamikaze azotukarabisha gyara azokarabisha jewe n'abariko dukurikirana kumbere bakuzi gyare ubwabwa it means kugira mariage ko ndizera yuko umudemu wawe ariko arakuraba kuri no mwanya voilà
I don't know sinzi ko ariko arandaba mugabo ashobora kundaba gusa ikintu kimwe ni project à court terme sinshobora kuvuga à long terme. À court terme nimaze nko mu myaka 2-3 haje umuntu uronse occasion yo kubonana n'uwakoze Facebook akagusa uwo musaba yuko yogabanya iki muri Facebook. Kuri Facebook kwanza ubonye ne Facebook sinkiyikunda cyane gusa hariho amapage mfise ko narimanta kenshi nkunda kujya ngiye gupostinga ivyo nibaze nk'abantu baheruka karingira amapost menshi kuri Facebook singirani gusa ikintu no musaba katwumve ikintu no musaba kuri Facebook akureko kabisa kikujena sana ikintu akureko je no musaba muga ubu urabona ko bivana ni telefone abaje abantu bakoresha udutelefone duto hari ukuntu ikintu kiba like cyambere na mbere ushira ko dislike hanyuma baje abantu bafise udutelefone duto inato nyene sugo ivyo ntitubisaba bakoze Facebook no kuvuga n'abakora ama telefone akaraba ukuntu aborohereza mu ruhande rwo kubabara akabashira akantu ko kubabara kuko birababaje nk'umuntu ashobora kuvuga ati jewe nabuze iki canke navyutse meze nabi ukasanga umuntu kugira mwereke ko yabonye iyo post yagize like gusa. Wewe uri umukristo mu Islam? Ndi umukristo. Urakoresha condom? Prudence urayikoresha? Condom kube kutabanje kumbaza uti mbega ho urabeza kuko umaze kumbwira urakoresha condom cumega wanyagira. Kubikora hoho. Cumega wanyagirije ko ndabikora. Uziko atabyikora Peniel? Sure. Nabyikora? No, I can't do that. Uheruka gya? Sindabikora tout simplement but I think the last imyaka ingahe? Imyaka yiwanje 27. Nurabikora? Peni. Wewe wambaje sindabiheruka ryari? Last time 2010. 2010? Yeah. Okay, warakoresha condom change kawaida. Nilikuwa bado mtoto kipindi hicho. Nilipita tu kama vile wewe, unapita tu kama vile unatembea tu. Ukunda abagenzi bameze gute? Mimi marafiki zangu cyambere sinkunda abagenzi bi prouding. Bajya abagenzi bishima kiniki kandi Imana je ukuntu byagenze irakunda kumpa abagenzi baciye bugufi batahura umuntu. Abagenzi nkunda nabagenzi ko sinkunda abagenzi bampanura gufata ivyanje byose ku mwanya umwe ngo ndabitange kubera ari abagenzi hanyuma mu nyuma bagaruke ku ntwenga. Kuva igihugu cy'u Burundi cikukira president wa gatatu yitwa nde? Troisième république, première république yatanguranye na Micombero. I think ko president gira kuri république gira gatatu bagaza. I think hagati y'abagaza nabo yoye ibintu nk'ivyo. Winjiye muhiri wawe canke iwanyu nigikubonye direct kishaka gutera ishavu sana. Winjiye mu nzi wanje ikintu ugishika iwawe juste ucubona bigashaka gutera ishavu sana nigiki muri ghetto yiwanje uyinjiyemwo uri umufana wa Real Madrid cyane nko wundi mugwi teje uca wumvisha vuko kusanga hari nyo ntuze ya Barcelona. Ico kintu nibaze ko abafana benshi badafana Barca yinjiye acambwira wewe washigize ngaha nibiki ico kintu kirakunda kujena abantu. Uhuye na Shani Queen wo muhanuriki? Shani Queen umuririmvyikazi w'umurundi Shani Queen ikintu no muhanura sinumva cyane ikintu no muhanura kuko sindavugana nawe ngambwira ingorane yiwe afisa hiri mugabo uko umuravye uko umubona wo muhanuriki uhuye nawe? Shani Queen ivanye n'ingino zikahise kiwe. Shani Queen ni msanii mkali lakini msanii ambaye alivuma sababu ya novuga ubwa mbere na mbere yavumye kwa sababu alibahatika kufanya project na wasanii ambao walikuwa trend kipindi hicho kandi yari umuririmvyikazi umwe yaririmba muri uyu muziki tuvuge bakunda kuvuga ngo ni new generation kizazi kipya. Nk'ubu duhuye na Shani Queen kuko I think indirimbo ya Shani Queen yamperuka
vuba sinzi bivana nuko muga mperuka ko ndi mu bantu bakurikirana umuziki cyane indirimbo yiwe mperuka menga ni video iri sous forme ya reggae gutya yo muri 2018 gutyo umva nk'ubu tugeze hagati mu mwaka wa 2019 no muhanura gukora ibikorwa byinshi cyane kuko numwe mu baririmbyi baba legend ashobora kuja no muri concert abantu bakaryoherwa ataruka afise amahiti ariko yuko afise izina byakunzwe kuva kera abantu bagumye bumva nigiki wanka mu nzu zo gupanga mimi nyumba ya kupanga kwanza ikintu nanka ndanka umuntu sikuvuga ngo nanka abantu bapangisha no ndanka umuntu aba gupangishije akabazi ko nkajewe kameme nkajewe ndabizi ko ntaba mu nzu ya papa so kubo kwezi kwaheze twavuganye nzokuriha igenekezo rya 30 canke itariki imwe ukacuhengera uwo munsi nyene ukacuza mu gitondo kuko je mu bisanzwe mvyuka saa 3 saa 2 ukacuhengera nka 11 z'igitondo ngo ahango nagomba ngende ngo narinje kukubaza ngo yamahera ngo kuyafise iki niki kandi mu deja nzi ko ntaba mu nzu ya papa ntegezwa kuriha sindabikunda ivyo okay tuzira akabazo kanyuma kabisa kugira tukureke uruhuke ndabona utubazo twakubanye twinshi mimi niko poa ukitaka hata uendelee maswali kama kawaida niko poa umwanya wo ntutwemerera naho gukubaza twari kubaza mbakejo ariko mu gusozera kabisa wese canke toilette mu kirundi ni gute akazu ka sugumwe niryo zina tumenyeye nubwo akazu ka sugumwe amazina sugumwe uramuzi ninde akazu ka sugumwe akazu ka uyu ninde aho rero ugomba uje mu kirundi cyambere na mbere bakubwiye akazu ka sugumwe so kuvuga ko ijya ka sugumwe yerekana ari satunga insigara zina satunga no ijya ka sugumwe ni rugena ufite igena yuko kajya kazu saka umuntu umwe nakabo uwo ari we wese aragakenera uwo ari we wese ukuba ukumeze iki niki utegezwa kugakenera peni ndagushimye reka ndagushimire nanje kandi nshimire na Bujahit TV nari kumwe rero na Peniel Kamikaze umupro wanje nemera sana kandi nkunda nawo wari kuradukurikirana kuno mwanya saluti merci beaucoup ariko kandi merci kuri cameraman wanje CK professional ndazi ari professional sana ariko aratwenga ariko Kamikaze undi munsi tugakenera tuzogukenera kandi nize kuzotwita nzobitaba gusa icyo nsaba abantu nibagire subscribe kuri Kamikaze Nation official bagire subscribe subscribe to subscribe you know orazi okay bagire subscribe urumva ikintu umuntu agumye akigusubizamo hari ikintu usanga ni mu kirundi hari ibintu twize vy'ingomyi impushi afite hari indome zimwe zikwirikiranye umuntu agumye abigusubizamwe naho bakivuze neza ushobora kukivuga fo kubera bivanye no kushobora gusanga ari ingumyi nka zitatu zikwirikiranye bwana bimina niyo mpamvu ndakubwira nti bagire subscribe kuri channel yanje ya YouTube ni Kamikaze official hanyuma bandanye bakurikirana umuziki wanje abankeneye nabo ndaboneka kuri Instagram nka Peniel Kamikaze 257 ndaboneka kuri page yanje ya Facebook ko nkoresha page cyane abantu baransavye ubugenzi barakwira 5,000 bagende bagire follow ni ibintu by'iwanje n'umuntu ashobora kunyandikira inbox ngaho ndashobora kuvugana nawe bashobore kundaba kuri Twitter nka Ndagijimana Peniel ibintu bica bigenda neza ucugumuri update none hari ikindi gisigaye ga yemwe merci beaucoup tuzobana undi munsi ciao